Alhamdulillahilladzi ja'ala syahra Ramadan syahrul khairat wal barakat wa syahrul qana'ah wal mubarak wa syahrul siyam wal qiyam. La ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil din. Amma ba'du, fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sedang jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, baiklah kita sama-sama dekatkan dakwah kita kepada Allah dengan kita menjunjung dan membuat segala apa yang diperintah dan kita berusaha sebanyak mungkin supaya kita dapat tinggalkan segala apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita hidup di dunia dan akhirat menjadi manusia yang dapat kesenangan. Setiap Jumat yang saya amati sekalian, saat kita berada di bulan Ramadan 1445 Hijriah, yang mana bulan ini yang sama-sama kita tahu yaitu bulan rahmat dan bulan barakat, dan bulan yang dapat keampunan dari Allah, dan bulan yang diberikan oleh Allah yaitu membebaskan daripada api neraka. Bagaimana Rasulullah SAW menggambarkan tentang masalah Ramadan, kalau manusia itu kenal kehebatan Ramadan, kalau manusia itu tahu kehebatan dan keistimewaan bulan Ramadan, bagaimana yang telah disebutkan oleh Nabi Muhammad SAW, dan Nabi Muhammad sedang dan banyak yang memberi semangat kepada para sahabatnya. Kalau tahunya hakikatnya kehebatan Ramadan, tentulah manusia yang seperti biasa seperti kita mengharapkan katanya bulan Ramadan itu kalau boleh menjadi setahun daripada bulan Ramadan. Tetapi Allah Ta'ala menjadi bulan Ramadan baru satu bulan saja daripada bulan Hijriah. Oleh karena itu, marilah kita sama-sama berada dalam bulan Ramadan yang penuh dengan barakat dan penuh rahmat. Oleh karena bulan Ramadan bukan bulan puasa saja. Yang kita tahu dan kita pernah kata apa itu kata bulan Ramadan adalah bulan puasa. Pada hakikatnya bukan bulan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita berpuasa saja. Bahkan bulan Ramadan itu beberapa kelebihan dan beberapa kehebatan yang telah diberikan oleh Allah, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sebagaimana firman Allah, orang yang beriman diperlukan kepada dia adalah puasa sebagaimana yang telah diperlukan kepada orang-orang yang terdahulu. Mudah-mudahan dengan puasa ini manusia itu dapat berkata dari Allah Subhanahu wa taala dan dapat bertakwa kepada Allah. Jadi utama sekalinya selain daripada kita berpuasa bulan Ramadan, apakah yang paling utama yang patut kita dibuatkan oleh Allah?
utamakan yaitu selalu sering kali kita bertadarus dengan membacakan Al-Quran Al-Karim. Oleh kerana Al-Quran Al-Karim itu merupakan satu bulan yang Allah Ta'ala dinamakan Syahrul Quran, yaitu Syahrul Quran adalah bulan yang diturunkan oleh Allah kepada semuanya, yaitu bulan Ramadan. Sebab itu orang yang meninggalkan tentang masalah Al-Quran, sebagiannya kepada kita tiga bahaya. Yang pertamanya, waman lam yaqra bil Quran, waman lam yatadabbur. Orang yang tidak membaca Al-Quran dan tidak tadabbur, tidak menghiaskan Al-Quran itu menjadi satu perhiasan. Bahkan bukanlah Al-Quran itu dihiaskan dalam almari saja. Bahkan yang Al-Quran itu adalah bertadabbur, mengamalkan segala apa yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang belum yang keduanya adalah waman lam yaqra bil Quran wa lam yatadabbur bil Quran. Mereka yang tidak membaca Al-Quran dan tidak menghukumkan Al-Quran. Sebagaimana yang kita tahu, yaitu tentang masalah menjaga kesehatan, menjatuhkan amalan puasa, dan kita seringkali menyayangi kepada anak-anak. Artinya kita sesungguhnya tergolonglah kita yang orang-orang yang meninggalkan Al-Quran Al-Karim. Oleh kerana itulah yang paling mudah kita yang Al-Quran itu menjadi satu amalan bagi kita. Oleh kerana inna yaumal qiyamah, pada hari akhirat esok, dari kiamat itu Al-Quran akan jadi sifat, akan jadi syafaat kepada kita kalau kita itu bertadarus dengan Al-Quran. Tak boleh bertadarus dengan Al-Quran. Sebagaimana kita seringkali mari bertarawih dengan aktivitas itu pun paling utama yang kita pelajari dengan ayat suci Al-Quran. Oleh kerana itu, paling utamanya, dengan sebab Al-Quran itu merupakan Syahrul Quran, dan bulan Ramadan itu diturunkan ayat suci Al-Quran. Wa man a'rada an dzikri fa innahu ma'isatan. Siapa yang tidak menyakiti Al-Quran, tidak menyakiti Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mereka a'rada, yaitu mereka yang enggankan atau tak seingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa innahu ma'isatan, maka mereka itu akan hidup menjadi manusia hidup yang sampai. Sedang yang ada saya muliakan. Oleh karena itulah kita dapat secara Ibn Syafi'i. Memang kita tak dapat bawa kurang dengan Ibn Syafi'i. Ibn Syafi'i dalam apa sampai bulan Ramadan, setiap kali bulan Ramadan 60 kali khutbah Al-Quran. Bagi satu hari 2 juz, satu hari 2 juz. Kita tak mungkin bagi manusia seperti itu. Tapi kalau kurangnya setengah daripada ayat suci Al-Quran pun tak boleh. Tapi asalnya boleh kita bertadarus, boleh kita bertadabbur, dan boleh kita mempelajari dengan ayat suci Al-Quran. Manakala amalan yang kedua yang patut kita seringkali mempelajari lagi, yaitu mengenai tentang salat tarawih. Kalau kita tengok tinjau tengok lihat perubahan, saya kau penuhlah di masjid-masjid, dan untuk rumah penuh sampai cepat nak jauh tak. Oleh kerana manusia baru-baru mau mencari suatu amalan kebaikan, yaitu salat tarawih. Tetapi saya ingatnya pada diri saya sendiri, takutnya awal-awal bulan Ramadan dipenuhi, tapi di akhirnya dikosongkan. Takutnya awal-awal dipenuhi dengan manusia, tapi buat akhirnya dikosongkan. Kita seharusnya buatlah awal Ramadan dengan sampai akhirnya Ramadan dipenuhi dengan manusia, yaitu qiyamul lail. Oleh kerana salat tarawih diangkatkan sebagai qiyamul lail. Berarti boleh gimana? Kita tak dapat nak bertahajud, kita tak dapat nak semaya bertahajud qiyamul lail di waktu malam. Tapi marilah kita bersama-sama bertarawih, walaupun dengan 8 rakaat sekali, tak cukup 20 kira. Boleh kerana menjadi satu amal bagi kita. Tapi yang paling utamanya, kerana bulan Ramadan adalah satu bulan sahaja daripada
Dan dengan masa ini, marilah kita sama-sama memulai dengan supaya kita 20 rakaat sebagai amalan salat tarawih. Dan amalan yang ketiga yang perlu kita seringkali kita mempelajarinya, yaitu memberikan sedekah. Sedekah merupakan satu amal. Walaupun dengan sedekah kita dengan sebiji buah tanah. Padahal putih buah tamak, seputih buah tamak itu kecil saja. Tetapi kalau sedekah walaupun besar-besar sebiji tamak, itu menjadi amalan keberkatan kita dengan sebab datanya Allah. Walaupun air sedekah daripada minuman manusia-manusia yang datanya dalam bulan Ramadan, tetapi amal itu menjadi amalan bersedekah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena Allah Taala yang menyatakan bahwasanya tidak dilaksanakan benda yang baik lebih kesalahan akan diampunkan segala kesilapan dan kesalahan kita. Dengan sebab datangnya Ramadan, Nabi itu sekalinya bermula untuk melakukan amalan-amalan bersedekah. Khususnya utama sekali di bulan Ramadan. Bukanlah kita bulan Ramadan kita bersedekah dan bulan yang lain kita tinggalkan. Tetapi yang harusnya bulan lain kita bersedekah dan bulan Ramadan kita bermula-mula rebutlah amalan sedekah karena masa diberikan oleh Allah oleh masa itu tidak saja, yaitu bulan Ramadan. Sedangkan yang saya muliakan, oleh karena itu katanya sedekah ini dapat menghilangkan daripada penyakit yang menyebabkan penyakit. Jadi satu amalan katanya dengan Quran sifat Al-Quran itu adalah satu sifat dan benda yang dapat menghilangkan daripada penyakit benda yang ada dalam hati kita. Jadi hati kita malu, hati kita tak tenang, hati kita tak selesa. Tapi dengan kita bersedekah, insya-Allah sedekah itu akan jadi satu amalan yang dapat menghilangkan hati bagi manusia. Sedang jemaah yang saya muliakan dan amalan yang terakhirnya, kalau kita lepuh, mari cari benda yang paling baik. Apabila datang Ramadan dan diberikan oleh Allah adalah waktu yang sangat sempit, waktu yang sangat ringkas, waktu yang sangat singkat, yaitu 30 hari saja. Dan datang kita lepas hari itu adalah dimulakan hari. Dan kita lepuhlah ke amalan ini. Peluang yang diberikan oleh Allah tadi, yaitu amalan yang keempat juga beraya, yaitu memperbanyakkan amalan-amalan buat baik. Amalan-amalan buat baik. Asalnya amalan buat baik dianggapkan oleh Allah Subhanahu wa taala betul dengan syarat, betul dengan akidah dan betul dengan pegangan yang katanya apa yang disetujui oleh syariat. Itu adalah amalan yang baik. Di antara salah satu daripada amalan yang baik yang patut kita seringkali, yaitu kita bersyukur. Sahur, kita makan sahur, itu adalah satu amalan yang baik. Tapi manakah agak makan waktu sahur? Biasa. Tetapi sahur itu walaupun sedikit kita makan, tapi menjadi amalan yang paling baik yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang keduanya adalah kita bersegera pada waktu. Jangan kita memperlambatkan. Kadang-kadang kita memperlambatkan. Mereka dengarkan daripada waktu buka puasa. Padahal Nabi-Nya so kita tercakir segerakan daripada buka puasa. Masuk waktu kita segera buka puasa. Jangan kita malah dengarkan daripada waktu yang lain. Bila kata waktu yang paling berkah, waktu yang paling hebat, waktu yang paling disukai oleh Allah adalah waktu yang kita segerakan daripada buka puasa. Karena kemuliaan manusia ada dua kebahagiaan. Yang pertama, farhatun, satu kebahagiaan kita adalah waktu kita buka puasa, dan waktu yang kedua adalah waktu kita dapat berjumpa dan kita bersuka dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah farhatun, satu kebahagiaan dan satu kemesraan yang paling diingini oleh manusia. Itu waktu kita berjumpa Allah, yang kedua waktu kita boleh berjumpa, waktu kita boleh berjumpa. Dan manakala amalan yang lain, yaitu kita memperbanyakkan doa kita kepada
itulah yang paling utama, yang paling baik yang kita seringkali kita ribuatkan. Sudah nyaman dan kasih Allah Subhanahu Wa Taala. Karena itulah marilah kita sama-sama mengawasi, sama-sama jaga jangan amal pada Allah. Pada Ramadan ini kita dapat hiaskan lebih baik daripada Ramadan yang akan. Kalau lalu kita sedikit amalan, kami minta bukanlah amalan kita lebih banyak. Kalau umur kita lebih meningkat dan usia kita lebih lanjut, insya-Allah kita akan jadi manusia yang hidup bahagia dan kita akan dapat tenang di akhir esok dan kita akan dapat surga Allah Subhanahu Wa Taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatan innahu huwas